Kap lolo vo, kap lolo vo. Ya, mawtaw, toi, toi. Tala ko ba, Pu Mang. Kei ka pu lai in hong it lua hi ven, ka pi pen hong it lua hi ven. Mangpha maw pu lai, mangpha maw. Hong biak uh Topa Pasian, Topa, ka dah laitak, ka kah laitak un nangman hong dahpih in, nangman hong kahpih in, Topa, tu-in ah thanem thapai in Topa Pasian, tanglai mi siangthote, Mary-te mah bangin Topa, ka tupa uh, ka upa uh, ka pa uh, ahi zong Topa, aw, lainun ah hong nutsiat ciangin ah zingtangin than ah pai in dai ah in Topa, dah in kap in om ung Topa Pasian, hong hehnem ing. Nangmah Pasian Kha Siangtho in a takin hong sam uh hi. Amen. A dah a kap mite Topa hong hehnem inla, thanem thabah mite thangkap sak inla, mailam ka nuntaknate buah lunglenna khuangaihnate om nawn loin Topa Pasian, nangmah tawh lungdam a, nangmah kalsuan zia tawh Topa Pasian kalsuang a, nangmah hoihnate kuan bang a sila Topa Pasian, tuni ka dahna uh, ka kahna uh, ka khitui luannate uh nopna lungdamna tawh Topa Pasian, nangmah min hong phat a Topa, ka lungdamna uh, ka nopsakna uh, vanpha le inn ma ka sanna uh, nangmah na hehnepna lianpi, nangmah maipha lianpi ka ngahna uh hong hisak inla Topa, ka pai lamin nuamtakin hih ciang hong zuahpih bangin ah ka ciah lam ciang zong inn lum lo lum ah Topa Pasian, cidam in ah lungmuang khamuang sa in ah nong tunpih in ci-in Jesu Khrist min suangin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Pu Lai. Luai za sang sang len lai ci. Ka pi maw, koi ah, koi ah om zong. Na tute a ding a pi hi na lai lo ding. Hoi deuh la kong bai. Pi lian aw, ma na ci na ding lo ding aw. Na lam lo ang, ka pi lian, ka pi mau ai aw. Pu Lai. A koi ah, koi ah om zong in a ka pi uh hi na, na taisak het lo ding hi ung aw. Pu Lai ka pi lian. Uam le le. Ngen vo le maw, ya. One, two, three. Lak pe. Ka lo so a, inn lo suak man cia a. A heta ka lo kal a, Thaipu kan. Ka u pawh Lenboi te na so a, tia ka lo dan so a, ma te inn lo suak man a. Ka mu to ba. Ka dam alawm. Mani kan kan vui liam to te maw ka lo tia. Ciang om in le bel in pia. Kan nung a pha wa. Ayang kunang le ti ko mak ti le tin. Ui na hi zo. Chairman sem lel tang e. Midang i sam lo kai lel te maw. Ai le, thu khat puk puk i kikup in ai lo na, na sem puk Topa ap in a cih bang in a, a pu neng khan pa le na, i bang te ko ap na, ngen na ngei sa kan man tu ta ban. Tawng, Topa, kei ut thu a ka teel uh hi lo. A ni khat ciangtan hun a tun ciangin ah, nuntakna hong pia pa in nong laksak ka tupa uh Thang Lian Lai hangin, pianna pi le pute tawh itna holimna a manung sang ciang nei thei ing in ah, hun pha nong piak manin lungdamin na min kong phat uh hi. Pa Pasian aw, itna tawh holimna pi le pute tawh kimuhkhopna cih ka ngaihsut a bulpi ahi hangin ah, kampau mukpau pan a kipan a kilawm lo kammal ka sawm loh pipi uh pau khak loh nangin na Kha Siangtho in hong makaih inlan, hunte noptaka nong zawhpih ing in, Jesu min suang na khut ah kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Thungetna i om mah bangin ei ut thu zong hi lo, i siam man i pil man zong hi lo a, Topa putute, mihingte, Zomite ngeina hoih khat a nei i hih manin tu ngeina tawh nong zang phot peuhte ah, pute lamin bel zang ni khol lo hong cihna zat lo a, dam mahmah uh zong a tuh khua hong dideih to ing ing gum mawh le ning. Pute hoih taka, pute a it a ngaiten thupha ngah ahih manin ah, pute zui khekhekna zong a thupha a deih, i deih man a i kheh deih mahmah. Ngeina ahi zong, ngeina lo ahi zong tun, tuni a i kawlkawm i ho te, a pan in ah, bu la sak la dan in ah, khoi khoi hen in ah, ci-in ah, ko unau pa, amah bel ka pa naupa ta hi, ko pa unau in, ko nih tek mah om lai in, a dang tek mi tek in, ko bel a dam lai, ko nih mah, kei man in ah, ci zat zat mai tawh in ah. Zat zat, zat zat khol lo le ve. Ka lungsim zong hat khol lo, manlang khol lo, pau la ngei khol lo i lai. Pian mai te, i vai, i hun ta da, mai tawh na. Thu masa peuh vel in ah, ka soi lo in ah. Ia, Pu Zu Tawi cih, ngeina nei om a, ia, Lian Lai pute pan ngeina ka nei uh, ka zam ngei uh, ciate, ei, i zat ngei dan, cilik khat, a cingtakin i soi, sei uh zong in ah, soi nuam, ngiam uh a bangin ah, na zat ngei khol lo neu leh, pute cih pen, khangluite na, tua, tuna lemta na cia, sisina zazat pawl hi lo in ah, i sih i man mah ciang zat leklek hi a, pite pute tungah, kamdotna Pu Zu Tawi na kici lingleng hi in, i nuntak sungah, Pu Zu Tawi le Lukhawng cih nidang in ah nam nih in kisoi in ah, Pu Zu Tawi cih sungah a meizom in ah Melmuh. Tu Khristian ah, Lukhawng cih ciang bel ai pute in ah, lawk thei, ngen thei. Sila neih lai hawng, na zong to neih lai hawng nei. Ai zong i hun pai te tu na Zomi sua tu lai te zang khawm om kha thei mai takin. I zat dan i lamdang veve na Zomite kiang. Ai zong tuni in ah, Lukhawng go thu, sila thu hi lo in ah, pite pute kam dong nuam, zuatawi nuam i man in ah, inntek pan in ah, lu puh, pute min tawh om thei teng in ah, a hi thei bang in ah, na hawmsak un la na, pute dam in ah, a pan peuh leng i sih ciang in ah, khangluite in ah, i pute zultawi dihtawi ngei, kinavan a cian lai om hiam aw, cih philphel khat in ah, na vaihawmna, lu, bel tung deuh khat lu pai zong, a le tulai in ah niangtui zong in ah, i ban ah pute tungah kamsuaihna, Kawlte pau leng kadawhna, paina, a na nei uh ahih man in ah, keu bang ei i pi pute na patsa i mah bang in ah, a dit a det in a deihna uh tel khit lo a, thupi mahmah e, hoih mahmah e, en a hing bang in ah, a zang zo lo zaw hi hang ei ci in ah, na ngaihsun uh hi. Tu in ah inntek pah lian lai in ah, a nusiat vingveng ciang in ah, i nuntak sungin i pi i pute ei tungah hong hawmthawh ngiaungauna uh hamtang a maw, a khasiatna uh hamtang a maw, kamkhial tang a maw, tu bang thu om le zong tuni in ah, pite pute in zong, pute lam in zong, i ci khial lo in, tun lian lai nusiat hang i tute nih le thum om lai sa mai man in ah, thuhilh na pai zong, teih na pai zong, a le vai khat pawhpawh na neih nop uh leh tuni in ah a kizang thei tuni dan lo in la, zu kikhe thawmte bel mah pai khat maw, tuni in ah pu tawina sungah kitangsapna lungsim a om ngiaunguau hawng om leh, amah zong nusia khin mang i sawng ahih ciang, i le bang le nau zong suah khen ah i van suah zang leng cih, tuni in ah soi nuam ing. Tua khit ciang a thumna, hih puzu tawi ciang in ah, ngeina om khawm ningnengte lakah, melmuh kici in ah khanglui deuhte bang bel a kilawk deuh hi lo, kilawk in a uh leh melmuh takpi mah pute in zong na lungmuh in ah, pasal ahih leh a temta ahi zong in ah, meisa bawm ahi zong, upa deuh pai leh a ciangkhut ahi zong ci bang amau vanzat, ka tu mel ka muhna in ah hing pia vo ci-in zong a la thei, a ngen thei ko ni. Tuni in ah, ka soi nop ah, ei, tute lampang nau ngaihsutna om le zong hi hen la na, tuni in ah inntek lampang pan in ah, hih a nik om in, hih a puan om in, hih a temta om in cih hi lo a, hun mang bei vingveng ciang in ah, melmuh ci in ah phawkna, ei sang vante a to zaw hi mai ci in ah, khat i pite i pute lui leng cih ngaihsutna a na nei uh hi. Inntek pan maw, tua ahih man in ah, i dan ciang in ah i hun khop mah bang in ah, inntek kamsoi kei bek ci lo in, inntek pai zong pite pute, behte phungte, nau pite pute lampang zong, i itna tawh i holim khop bel kei bang lungngulh mahmah ka hih man in ah, ken ah ka soi tampi se zong in ah, i le bang le, lian lai bel, sap le sih hi nawn lo a, mual a liam vingveng hi sawng ahih man in ah, pute tawh a kitat cih bang hi lo in ah, kizom sese ming pute in zong hong phawkpihna in ah, melmuh maw, melmuh no khat pia leng cih ve i ngel. Hong lau. hi in ah, deuh zong inntekten zong a hih theih tawp khat a, na vaihawm tawm, suhsak tawm, kingin khawh le lo mate, tu tadin ah hong nusia in ngaihsun hi leng bel zong na kisawi khawh se ven cin sum tawmsak, minat tawm a kum cih bang ah, ngaihsut tawp hi mah e, phawkna cih, na bel suan khat na ngaihsut ciangin ah, thu dang la dang hi lo in ah, thusia dang om hi lo in ah, hih bel laibu melmuhna in ah ka pute in na na kem le uh. Nidang ciangin ah, pi le pute tawh kizopna kitak cih hi zo lo in ah, amah masa song ahih ciangin ah amah kohna ci-in ah, hih na tui um in ah, kei tung panin ah kei soi nop bel tua teng a tomin ci mai tawng e. Tua i sansak, laksak le a cin ci hi. A soi nuam i om hia, Pu Pau zong soi nuam. Hi bang hun ngah le zang tuni-in bel nong lungdam mahmah, nong pai tek uh a nong hunpih uh, tun khua hong hunpih in dan a, a kipiasa hong pai cih kong muh ciang ka lungdam pai in, lungdam nong ko uh hi mah ing. I dah ni, i kah ni ciangin ah i kim i pam ah i u i nau in i bang a nong hawh uh ciang i lunglen i khuangaih zong hong nop tuam ahih manin, hon kam kikupna pam le bel sung lam pu lam ei zong a soi nuam bek un, a khuan hong le lang ei. Hi in soi deuh uh cih zong om uh. I te pawl, soi mun sise pawl hi lo a, i si tui nak tui mah tawh i soi deuh lo a, i thei lo tak tu kai te. A dih ka a bel puten thupha hong pia hong hiam tawh ciangin ah puten, pute hong thupha hong pia na tu na cak na ti. Tun a soi nuam i om leh kuamah ko, a muanpi nute na hi uh zong, pa nute na hi uh zong, nute pupa te kua ko. Soi tek dih uh. Ai, ne, ne. Ko beh ten bel a zang pha deuh hi maw, tu ten mah. Pu Zu Tawi, tuni hih pen hanthak ni a kibawl hamtang. In Kawlzang ten bel, Kawlzang a tamzaw in i ngeina thei nawn kei mawk un ah. Samkang pipi. A yang ka pan bel thei ve, ba vai ten lu e te hoih in maw. I ngeina bel tampi om lakah, ko Tonzang gun gal Gualamte na ngeina kip cina sat cih tak mah ka na zat uh. Ka pa bangin hong vaikhak lai-a pen bang hiam cih leh, tua ka tupa pa sih teh lang pen un la, ganpi khat na gawh un la, na deih penpen na la un ci hong vaikhak. Ai ve. Tun a tupa pa pen dam lai, ko a tate mawhpuak hi ding. Hang pen bang hiam cih leh hih Pu Zu Tawi bawlna ah pute in tute tungah full power neih ni-a kikoih hi. Tua hi-in ah pute le tute kikal pen hi-in ah gawm bek ahi ve. I kikhasiat bang lal zong khen ni hi zen ahi. Tua hi-in ah thupi mahmah maw. In den a i cih dan bang, bang hia cih leh lang le Pu Zu Tawi pen i khen theih ding tua maw. Tua bang hia ua lukhawng le i Pu Zu Tawi pen i khen theih ding tua khat hi cin. Tuate bel zong sung nawn kei ni na. Pute a lungkim kei leh ko bang ka pan tuang vaikhak lo e, a hang bang a tupa tungah a pupa khasia. Bang khasia hiam cih leh tua pen en thei khang maw, amau kikal en cin ka pa tawh. Ka cihnopna pute le tute pen itna kilak ding, vaihawm khawm dingah om pen tua hi na. Tuna i tupa pa, ko a ding ka tapa pa uh om vei hi ta, no a ding na tu. A mel muh ding, a vei hi ta i ciang a mel muh ding lo i ciang a, tuni a Pu Zu Tawi kong bawlna uh pen na tupa pa uh leitungah a nuntakna hong beisak teh, na it mahmah, na it mahmah na tu pen lian lai, mel na muh nading, lian lai bel na cih nading cih na mel muh kong tau pen tu khang ta khang dong hi bel am lai siah. lian lai na thawh na ding uh ci a, pute na, pute na pute, hi bang an pah hi ci pen tuni na no le khanpih uh maw. Ina a yang an pawlkhatte bang hi le pen, bang hei a tute na, a pute na ganpi ci na, langkhen ci na, gangol, meikum a hih na, a tute bang a lau lian ahi ve. I pu in pen ngimna nei a, ganpi hong gawi uh maw kici beuhbeuh hi ci ahi ve. Tua hi ciangah tua ganpi a gawh nak le a tute pen bel i pu bang ci leng lungkimsak ding ci na, a lungkimsak ding a zong ngiat uh hi ci ahi ve. Tua pen pute na, pute tungah a thuneihna, a gawi nop le a gawi thei hun hi ci mawk ahi ve. A yang a tua dan a ei bel a kigawi ding hi khang ina, a thu dan a paizia gen hi hang ina. Tuni na, lam khat pan ina, inntek ten zong, bang hi a, a siam tawp ua hong hi uh pen. Tuni na, pute na, tute cing lo pipi mah. Mawte, pute hi bang a inn ang lah pen, pute na. Ka hihna bangbang tong sang un la, tuni kong lui bangbang tawh. Tuni na, hong letkhan mai un pute aw ci hong thum zaw hi ung ci ko, na tute lam pan un a tua ken hong thum behsak hi leng. In cin, unang a zong bel a kicing lo ci hi kei. In bang teng hi ta leh, na tute uh cin lohna, pute kong veh zawh lohna uh, ka cin lohna tampite cin lum val a, tua tan a, nong bang ci dei a, na itna uh tawh cin lum val a, nong kep, nong khoihnate uh pen nakpi tan pute tungah lungdam hi ung, thuk zawh loh ding tua lungdam hong ko hi zaw ung cih hi hen la. Tua ciangin ah, i ngeina pen tua dan kong gen hi na, a tuma kong gen hi na, vaisah peuhmah thei maw, ahi bang hi dan khawng i cih pen bel, kikhial kha bang lak leng pen, pu zu tawi ahi hanga kitawi lo thei dinmun zong om thei maw. Ina, in tua bang hi na, khatvei ka tuak khak thu pen tua bang vive ko innkuan sung nangawn a om thei hi na, tua bang a om hi na, hi zong tuni na, a kician gen kei nin tuni na, hih inntek lam pan ina, Lianlal te, Lianlaite, a pate ahi zongin ah, hih a pute na vaihawm a, hih bangin ah melmuh kong tah uh pen, na tupa uh, na itna uh, tuni na, na muhmuh ding uh, na velvel ding uh, na na kepkep ding uh ci-a hong lui pen tuni na, hih bang cianga a min tawh phawk nading tawh hong vaihawm uh pen, inntekte zong thupi sang, maw tawh, na tupa pau na phawk nading uh na a min tawh a mang nawn lo ding a kum tawh hong gelhsak lianlian ahih manin ah, hih pen a lo thei lo in ah, nong sansak ding uh cih, te lam panin ah hong thum hi zaw ung cih tua ciang ken a tom in ah, hiah inntekte a hong behlap ning in lungdam hang ei. Hih teng kimu khawm a, pu zu tawi bawl thei a, Topa'n hun pha hong pia, tu-in ah pu le tute kinai semsem nading, tu-in ah hiah i tu khat a bei hang a i tu dangte om lai ciangin ah pute in zong ka laisa i tute ci-a hangsan takin na tute uh nong tai ngam ding uh, nong hilh ngam ding uh, kei na pu hing nong cih ngam ding uh. Tua hileh tua itna in ah hong khih semsem dingin mailam ah, zung dektaka kha thei ding hiang cih pen maw. In tua thupi mahmah ding hi cih, tawmkhat ko tute lampang in ah tua kong gen nop uh hen la, lungdam ei le tua ciang ci ni ei le. Lungdam mahmah ung cih tua tomin soi tomin ah, cih mah bang a dang zong tampi soisoi om tuan lo. Ahi zongin ah, tua a dam lai, tua lai tute ahi zong, tua ciang na tupa pa hong nutsiat a lawmnu ahi zongin ah, thupha lai ciang piaksak leu cin cih tu tomin tua teng soi tomin, tua ciang hi la kong teng zong dan ciang buh cihmawh nangin ah, i man ciang tanute in lui in buh cihmawh ping a, sa bekbek zong lem lo maw. Vei khat le buh cih ciang, kuamah in lam zuan lo na i huan babang ni khawm ni hiang cih tua tomin tua teng soi nuam ing ei. Siam ta leng, siam aw ta leng. A thu bel a kibang hi lel, a soi ciang a, a siam lo hi lel in. Tuten pu zu khol, zu tawi ka tiu bel pu zu khol. Zu khol kai bel, zu khol in na hong pia hi lel. Ni khat ni te nau nong na hong pi lel in, na ki en tua in hi lel a maw. Tua le, tua lam pan na. Hong sang bel kei nung na ci lo, hong sang bel ma nung lungdam na ci lo, hong ni Pathian lam lam ciang na u lam nung soi nung kem kit te. Hong ruah na ko thun na. Pa hong te leu kin tu ci lo. Tu ci ka sang na. na thu kimu hi a cih zong hi mah om mel lo a na o lam ah. Pu Sian Pho na hi sa mai ve tu te sa mi ngi. Ai le masa pen in ah ka tupa pau ka it mahmah uh Thang Lian Lai, Lian Lai. Zani in ah lei ai tua Pasian hehpihna hang in ah zani le tu kikal thusia la sia Topa'n hong zasak hen lo in ah a it a ngai teng mah tampi tak kawmkal panin ei teng hih bangin kimu tuah thei in ah ko ka zat ngei lo hangin nong na zat mah thupi na sak mahmah ding a nong gen thumanpha tampi takte hangin ah tuni in ah ei teng kimu tuah bek tham lo in ah nong i zat ngei bangin ah puten zang ngei kei tai ci tuan het lo hih bang dan in ah melmuh ding ka lamet phak het lo hih bangin ah belpi nong piakna ka lungdam mahmah in ah thudang ka gen mah in ka lungdam luai tak ciangin ah a pi in ah hong sang phot hen la maw tua khit tak ciangin ah ka maban hong zom bangin bang hang hiam cih leh hih ka muh takteh ka lungdam napi in ah nopsa pha keng ei. Hi in ah ka lungdam luat man hi in maw tun a i a pi dam lai nin te ken thu zom to bangin tun amah sam ding a sa ding a sam pah ni. A pi a cih pen a pi dim hi mawk e hi. Hai le tuni pute i ci hangin ko pen pu ci tak vet lo in ah ko sangah a tu ding hi tengah tuni a kei dinmun a a ding nia kilawm ka sak tam peuhmah e maw. Ahi zongin ah i kilawm hangin ah a hun a mun le a vai tawh kisai a thu kigen hi mawk ai tak ciang maw. Kei ka kilawm hang naupang pen ka hang ka din lo phamawh bang hang hiam cih leh Lian Lai i min pa pen ahi leh pen a pute lam u pen maw. Ka papi ci un tuate a zom a ka pa Khupi in amah pen Pilota nong theihsa mah ko Pilota te gal ta in a Kawl a ka mah hang zong pawlkhatte Eden veng ah pawlkhatte Geltui veng ah kei bang Naypyidaw veng ah cih bang dan hi mun lai lam hi sak lam ah kikhen zel zul in ah amah pen ka pau a nihna ci ni in ah mai nuai ah om in ah tu laitak bang Pasian hehpihna tawh amah lo kho thei suak in ah kum 75 kim khawng pha in ah leitang lam bang kuai in ah an la nuam a set tawh a ki a buai mahmah e maw hin. Tua le zong a kum zong tam ta in ah hih bang lam khawng ah pen tak kum tak nawn lo e. Tua in ah mang pai thei lo tua khit tak ciangin ah a zo ba thumna pen kei pa maw. Pa Go Khual Go Ci Ci kei pa hi in ah tua tak ciangin ah a lina pen a pute lina pen Pa Sum Thang Sum in ah amah zong nusia khin. Ka pau te pen kum 56, kum 50 le kum 60 kikal pian vive hong nusia pian un maw. Khan sau tua mam het keng ka pau. Tua a lina Pa Sum in tuate a ngana tak ciang hi ah Lian Pu pa hi in maw. Ka pa Kau Bun amah zong hi ah mah Geltui lam ah om in ah amah lah tak kisa nawn tak lo e. In ah koi lam ah lam ah deih bang tak nawn lo in ah hiah ka tap hiah ka sanggampa Lian Pu in amah zong tua Pilota tungtang a John K in ah thau takin heh biang lang khat na sukhai ve dih bang a pa pen siang bang tu dih a hi thei tak kha lo e ci bang dan in maw. In ah om lo khawm ka pan khawm thei khawm kikai khawm tua tak ciang amah i pa nuai a pen ka pa neu nung nusia khin lai. Tua tak ciang kan yu ni khat kan i sungsun amau zong a masa lam in ah hi i sak lam ah dak lo lai gam ci lam ah gam ve lam in ah kan u te ni mong kha pen ai zong kan sung lam ah kan te tua te in ah lam ah pai lo na sep la len bo ci pang lo pen ko ci pai ni ka kan yu kan i sungsun ba pai to le ci bang ga hin. Ko pen Lian Min pen ai na pen a dena dena le song sang ni pen a pu hia Lian Lai i min pa ka pa pi a mo pi ni Lian Lai ve. Kita pen na u le kita pen na mo. Bung ding mai le ya sa mai le. Ya ki ya hi na mo. Mai lo hang ki ya hi na chi ya. Ama pen Lian Lai i dena a u pen pa i min ma dena le song sang pen ko ta ka dong pen ai le pen amau. Nagaland ah Pasian hehpihna tawh Lai Siangtho sang kong in ah tua sem in, tu laitak pen Malaysia om ci in ah, tua hi, tua khit tak ciang ah hiah Pu Cing, Pu Cing Mong, Pu Cing Cing amau unau bang khit tak ciang ah tua Nagaland ah siapa nuai amah maw, khit tak ciang ah na hiah tua hiah Pau maw, sorry, hi Pu Cing Dia tung ah pen hiah hi tua hong ding pen hi a lawmpa maw, a pa nu si khin e. Ko khan sau lam pawl a kihta pian ko tam si pahpah deuh un maw. Tua in ah a zom ah hiah Pau in tek un maw. Tua tak ciang in amah nuai ah pen tua le Tedim ah om in tu zong lai zong kingah lo tu tung bang amah bang a lam piasak tung tong in kihel thei lo suak in ah dah mahmah ung ei. Amah zong kia damna dah mahmah ding cih zong tua lam thei cih te hi maw. Tua bang teng ci mai ni in ah tua lo a ko tua teng dan teng hi phot ung ei. Hai le, message-na lam tua ya ci phot ni in ah, tuni pen khuzu lup ci kha hi in ah, Pu Pasian hehpihna tawh tuak ngei lo e. Tuate gen i theih loh hang ci-in pate gen dan pen bang hiam cih leh nidang ah pen ko ka beh buan sing mite tawh buan sing hon khat a om hang in a maw. I behte hon khat a om lungdam mahmah. Ko pen buan sing in a thal ka ho thal nuam maw. In beh tawh kipai lo hi dante pen khua khuazui a kipai maw tawh. In a behten Hih tengah ka behte zong hih no lam cini pute sa hih mual. Ka behte zat le ko behte zat kibang lo e maw, a khuazui dan a ci nuam kai ta ve. Hi na a khuazui a kizang to hin ko. A gen tak ciangah ko i thalmual a ci se, ci kankan se ni na ko buan sing tuate, thu hat tuate, tang tuate, mual nam nau lak tengin pen. A hih pungawng pai lo ding ci khat a om e maw. Pai lo ding ci khat kizawh dah khat a om e tak, pai ngei khin cihna kimuhna maw, pai ngei khin, zang ngei khin nidang a. Tua pen khuazat bang hiam khat takte a thalmual a zong a beh nga bek hi lo in pusukte cih khawng zong om e maw. A tuamtuam om in a, ahi beh nga buan sing hat zaw nau lak tangkua gual nam tengin pen zang lo ding ci se cia zang ngei khin hi peuhmah kha ding hi cih khat maw, ka dot theih lo hang in a. Tua pen hi in a, ahi zongin a bang hang zang lo hiam ci-in a ka kik tak ciangin a, hih bangin a pute sangawng i piak tak ciangin a, pute zong lunghimawh i te mate, in pute in a saluang sa sisan khat peuhmah mate ta kilawm sa lo bang ci a dan hi lo cia pute a heh i man uh a, sangawng a pia lo hi cih lam a kei bang la zaw a e maw. Ahi zong i cih tak a i mel kibang lo, i ngaihsutna kibang lo in a, i min kibang lo, tuate kiang a i lak dan kibang lo e maw. Hia inntekte, hia ute pate pute gen zong bel amau i muhna tuamte khe vak in a, ahi zongin a ko ka pute uh ci mai se ni in a, ka pute uh lak dan pen tua bangin a sangawng i pai tak ciangin a i pute a gamgam a liangsak tawh kibang hi hang cih lam a la hi kha dingin um kai maw. In tua cia sangawng pai lo. Tua sangawng bang nong pia lo ko, nong pia kei zong ko a kha se di peuhmah lo e maw. In ahi zongin a ko pia le cia sang kei leng la i pute in a no i ngeina i pute in a ei ngai lo i cih khawng a na lak ding uh a, tute bang nong sim kei uh siute cian a, thusia la sia khat peuh om ding la kilau veve maw. In a ko zong a sang ngei lo pi mah sang koi ci bang hih ding ci zong thei tuan lo in tua kawmkal pan a li a sang le na le song sang ko dim in a bak hi ci thi khat tek a bate a hi thei bang a hawm tek ci ni. In a amah bek hi lo in ko zong a theihpih mah tawh hi in a, tua bang teng dan hi cih tua teng a, i vai dan i sang le sang loh dan tua teng hi in a, tu tung ka lungdam mahmah. Tua tak ciangin a, a hih bang i san tak ciangin a, i zat loh hangin mi zat dan pen sa sisan khat kitak maw ci in a, tua dan hih zo le hoih ven tua ci napi in a, ahi zongin a nong theihsa mah bang uh a, ko pidawta pen zal kitai mate hi in a, tu laitak lian bangin pen ahih leh pen tua ding a, U Dim in pen amah zong amah neihsa hi lo in a, amah ko sangin pidawta lamah amah tangzang si leh Pasian hehpihna tawh deitang tawm mi a bang ahih loh hangin dom kiukiau laitak ciang hih teng lala hih ding bang mam lo, ko thungkia bang kei kai maw, cia chawh maw nuam nuam na sa mahmah, ko pidawta na semsem te in maw, kote a cia chawh cih dan ahi in a, ui ci thak ni bang a kicim lo mahmah hi ven, pidawta khua vah nak leh i huan a va tuak leng an teh thei kuam khat peuhmah leh kicing thei kilo thei e. Kei bang tua ka omna pen ka hih ka khawhkhawh leh ka hih hi hang a pen zasan bang hi tan phai na bang hi a, i bak thel bang ci leh thel thal kei e maw. He, a hi vet lo in a, pidawta pen Eden hun a cih pen hih tong ka tun tak ciang ken phawk sansan e maw. Ko pa mah khai khat thu cia, ak in i akte bang hiam khat in a siat kei sak nak le pen kine ei ve. Hih tengah pen puahpuah zunzun kul e maw, tua mahmah ka leitang uh pen ko leitang khawhna mun mate lo kho mi kaihna tawh kizui in mah tawh hi in leitang mah tua bang a thupina leitang panin ah tuni tengah Kawlkaite sianmawh ka nei uh na sa mahmah kai ve uh. Pau si lo Pasian hehpihna tawh huan kha tawh sang le Kawlkaite lawh ding om kei maw. Hih tengah bel sianmawh meng mah hoih sa nai ve maw. Hih bang ko sehne lakah hi in maw. Tua lo bang bangmah a puahpuah zunzun kul in ah tua sang in ma tengah pen Pasian hehpihna tawh kiciah thei sa mate ci in ah tua ding ah ka U Dim bang pen va cia in ah, ka thugen huai ham toto hong theihsiam mai un la lungdam lua kai tak ciang maw. In ah masa buk neu va lam in ah tua a buk neu pen tua bang a om kawmkal panin ah Pasian in ah mite lungsim a kua hiam thei khak in a zang in ah tua bang a om a, bang ci dia a om sawmte le pen sikang inn khat dal sawm ni ta tua zong mi kim hi lo in ah tua masa ci inn sawm ta ngah ding cin tua pen mi huhna tawh sikang dal sawm ngah in tua tawh lo a buk sia khat ah nei in tua phel a tua teng lam bia ci le tua khempeuh la kizang thil muat mang ta e ciang a tua singtong bang tong suang teng tong teng ci diam mi piaksa teng mah tawh kai tua a na la, dengsak in tun sikang na khuh zo e maw. Hih bang vai om kei le pen mi huhsa teng mah tawh ahi thei bang om ni cih bang hi na. Ka gen tua teng kong gen daudau na pen tua bang ahi na, sum la kinei lo, bangmah kinei lo hi na, a om sunsun tua bang a zatna ding hi na. I saluang ka guak nung a hi thei vet lo e maw. A zong ka dot khiauhiau le Pasian hehpihna tawh mah zong koi pan hiam aw, Jehovah Jireh cih khat hi na. Pasian in hih teng a zat ding mah hiam aw a cih tak het lo hang hi na. Gen lo khamai takte maw, cih tak bel cih tak kei zong hi na, ka lungdam lot man hi na, a min hi na, gana teng nih tawh mate. Hong ngai tua ka lungdam mahmah e maw, bang hang hiam cih le ko bangmah nei lo. Galta inn sap lai. Sianmawh na hong kikham zo lo ci ni, Kawlkaite na hong a kikham zo lo ding dinmun ah om. Pasian in thupha hong piaksak hi bangin, no a ding bangmah cih tak het kei. Ka gen sawm het lo ahi zongin ah ka lungdam lo hi tak ciang, ama hih na mate, ama piakkhiatna, a tupa lian lai, ama i inn lam nading mah, ama i nek ding mah, tun a tute na pang i sang kahsak hi tengah hin, i neih loh hangin i tute i tate a kuakua ding mi mah kibangsak nuam e maw. Tua hi tak ciang a sang kahsak cih bang dan hi na, haksa mahmah e. Tua bang kawmkal panin ah, inntekte zong, inntek hi a, makte ute zong tampi tak hong huhsa, tampi tak om mai. Pu cih takin hong huh lai ding ko lo lamen mahmah e maw. Hi na, hi na, kihuh tuahtuah zel vel ni mate hi na. A ngah om zel ven cin a, piakhia om zel ven cin mate. Tua pen i kihnai taktak a leitung a tawm vei nuntak sung maw. A tua teng khong mah sung le pu mate, tu le ta i neih den a tua teng mah hi le leitung nuntakna sung maw. Khat vei la kihehsak vel ni, khat vei la kinuisak zel ven in cih bang dan e. Khat vei la gal a kibawl ni, khat vei la lawm a kibawl zel in, tua teng kilum le le ni a, a sawtna tak i ci si hun tung ni ziau le. Tua beng hi ziau leitung nuntakna mate. A zong Pasian thu le kei bel a huai bek vak in maw taw. Hi na. Tua bang teng dan in haksapi kawmkal panin ah, U Dim in ah, amah zong omsak nuam kei le ahi thei lua napi in ah, no a ding a cih tak lo hangin ah tua bang omsak in ah hih bangin ah, teng nih tawh hong tutung lian lai pen. Ama ding a tu masa zong hi pen pa e maw hi na. Tua bang teng dan in ah, hong thei in ka lungdamna uh mipi theih ding in ah pute, inntek pute zong in ah, teng a kuamah khempeuh i theih ding ka lungdamna uh pulak hi ing. Tua dan teng, tua tak ciangin ah, mailam a pen mate i theihsa tek na i manin ah, ko ka tupa uh hi teng ah, Pasian hehpihna tawh tapa thum le tanu nih hi a, ko pau le ko gung tung tawh Topa hong piang mate. In tu ciang ciang nei le pen, cin hi a ne pen lam panin pan kibehlap mi in ah, Cinpi mate. Hi na Cinpi. Kei bang ka tapa Cin khat om ahih ciang a, a nuam tuam kei maw Cinpi in ah, amah Singapore mate. Hi na tu ciang Pasian in thupha hong pia, i theihsa mah bangin ah, a kha giat kha kua bang, U Vungte bang, Zangkung om cih bang dan teng hi na, inntekte zong pen bang, Pasian hehpihna tawh a kineuhsiah a deng bangsa hi kei le pen a bah het lo ding e maw. Hi a pute vang mah, pite vang mah hi, hi teng a mate, padate, pite zong in ah, nute zong in ah, amah vang mah teng mah in ah na vawh bu tak ciang a, ko, a sungte, a pute zong kha lum tuam mahmah uh e maw. Hi vang piak zani bang theihsa mah bang mi tam mahmah, kei bang ka si a gal a mun a ka kineih dan hi, a gal ciaciau a ka kineih dan hi na zani a, za kana mi tam tam mu ngei keng. Pu le pi in dampih lai, u te pau te vang zong hi, a tua teng nomau te vang hang a mate. Misi khawng i pai tak ciang a maw khat a tap, o tua hangin, a tute, a tua sanggamte ci hi maw. Midang kuamah ki-om vet lo e maw. Kizopna, i bang a, a kinei dimdiam te hi na. Tua kawmkal panin ah, amah ei tanau kizopna bek hi lo in ah, nuntakna zil in ah, kim le pau bang ci dia, i mel thei hi lo, midang dangte tawh kithei ci bang, upau te khawng zong ci bang dan hi a, inntek, tute khawng zong ci bang dan teng tawh mi a tam mahmah in ah, ko pute zong nuam mahmah e maw, sihna hangin ah hih bang, khang mite, papite na gen takte, lungdamte, lungdam cih leng, lungdamna a zah ding pha in ah, i dah takte kidah cih leng, i dahna a langkiam hi ci khat ni a. Tua dah mai in te a lang, ko zong ka dah a langkiam e maw. Zing a thai a bel bang ci ding deuh thei khang in ah, mi ka dihna pen, ka lian lai bang pen. Ci ni na kei bang pen, ka theih cin a ci, amah sep ding a, hong kigen hi leng. Sep ding a sin theih tung in ah. Inn sung zong lut kei e ko ci sian in ah, pi lo ta ui si nei in ah. Tun bel hoih nawn sam kei ven ah. Tua tui paihna nei in ah. Naupang no khat hong pai sep ding tawh, hong pai ciang in ah, ka kong vah sep ding lang in ah, ka huan a tai ding tua, uisi pan a tui paihkhiatna dung ah, ngabok, ngalulok, ngabok, buang, ngalulok, buang beng den kei, tu dong ka mit kha bei thei ve lo, lian lai maw. Kei leitang, ko omna leitang sik in ah, tua pen, tu dong a pen, ka mit kha in bawl thei, mang thei mahmah lo hi ve. Ken thei lo, a man hopih lo lut in, kua hiam cia ka le, ka dot le, dam theihna kimuhna tawm ai tak cia, lian lai ci, aw lian lai ci, nih vei, kha vei bek kei nih vei thum vei pai in maw. Ka huan dai kil a, miang sungah ngasa a beng. A ciang tawh bang hothot hi lel le. A si koi a siah lai tuan lo maw hi cin tua pen. Ama neu, sin ding a sin theih tung hi maw, kum bangzah hiam, kum 10 kim, kum 8, kum 9 kim khawng hi kha vak in a, lian lai hong pai thei hi. Tua ciang khua zong pai zel in a, tua bang man kal hawh zel in a, kutuang, kutuang mang ci tangtang e maw hi in a, ka tute uh pen, hia, inntek lam panin gen, ka muhsakna ding bang bang kei ko mah, amau ngin mahmah e maw. Hi in a, hong ngai thei mah Pi Daw Tam pen, Eden huan i cih mah bangin a, ka piak zo le na khempeuh kicing lel e maw. Na khempeuh cing le thei kim lel ni maw ta hi in a, sing ka thei tua mai zongin a, huan a Kawl sing om le lo. Tuate aw ya ti min khat om le Kawl tu khawng cih bang danin kipia hai bang, a mai pute lian bang hai kung nih le thum bang nei in cih bang dan hi in a, nop kisa mahmah e maw hi in a. In, khuadang bang pai tak ciang Pi Daw Ta, pawlpi vai khawng bang gen le Pi Daw Ta pawi mah kici tangtang e maw. Kong Pi Daw Ta peuh kilunggulh tek veve maw, kua kua in maw. Ko bangmah ka hih loh hangin a pen, i tui zat neng a kipan ahi zongin a, ko gal kong taite tui bel, ko tentan tui zat dan tentan hi, a kihilh ta pai kei ko Pi Daw Tate maw. Ko bel pau si lo, tam zaw in hi ma pei ziang hi ziang, tuni te hok ziang ziang. Ko la suak khit tak ciang phel khai khat khawng kingah pan ahi ciang maw. Cih bang dan in a, nuntakna kibang lo e maw. Cih bang dan Pi Daw Ta pen a nuam mahmah in. Tua tak ciangin a ko zong. Ci ni in a, Kau Vung pen, upa a na ngaih khelkhel ha mate. Hi bangin a mak hoih mak pha nei ung ei. Tua tak ciangin a ka makpa bek hi lo in a, a nung a pan dampih lai maw. Ko sangin a, inntek ten thupha sang zo, bang hang hiam ci no tun samkang om tiltil nei ve ua samkang maw. Om pingpeng ci ni Pasian thupha tawh hi in a. Pan puin thu gen thei lai. Ko bang pen, ko sung bang le kei bang, kei le ya sanggampa khawng ahi le bek. Kipan ko tua bang thei ding, ka pate uh lah, a dam ko hang a dam liai bek hi in a. Ei bang a tua bang a ngal hat nawn lo e maw. Ci mai ni na hah lai uh lo kho kho ei ciang a, tua thau bei i ci ding hiam khat hi in a. Dei bang hat zo nawn lo e tu hi a. Ciang a hia inntek pa pa da bang pen nungak thum mai tai nai lo lai di ven. Pasian thupha ka cih nop da maw hi in a. Tal va bo lai e maw. Di na bang muan thupha khong. Hi vet vat kei ven. Tua pen pen inntek pen khansauna thupha kong sa na ngah zo te maw hi in a. Hi in a. Pa da, ya, ko ung mahmah zo hi, inntek te maw, am kha kham pha ung ko, mak tua ung, a tek ung tek pa tua ung mate. Ung cia a hom thona tampi tak om kha ding, ai zong in a mi lam gen sak se lo in a, ung zong, kei ka sanggam mah hi mate, ko beh a hi baibai na me maw. Hi baibai na me zong telsiam mahmah e maw, vai khat peuhpeuh ah. Tua ci, tua ci om ci het lo in a tu ciang dong. Upa in zong, a dam lopi man a kepsak in a, ci bang dan ahi in a, tua kidu in a, tua tak ciang in a, ya, tek nu tek pa mahmah zong, ui sak, ui kepsak mate. Tu ciang dong pen, bang ci dia pau sia, thu sia la sia, kiza lo, lungdam mahmah ung. Mai, tu zong pen, ko ung zong pen, deih bang tak nai lo ding. Mai lam ah zong Topa'n thupha pia ding mate, thungetna hong dawng dia damna hong ngah toto ding a, amah maban tampi tak zong Topa'n a zom zo ding thupha hong piaksak ding cih lametna nei ung. Tua tak ciangin a gen suk suk leng, Muanpi zong, kei mah bang mate, i neu na zong cin Muan nang mah hong lawm, na nau lai zong paisan ta. Ngaihsun mahmah uh lawm. Tua U Niang Sa Niang Tapa Kim Pu zong ngaihsun mahmah uh. Ko na pute nong muang hi ung ka ci e maw. Na pen kikhel um ta hi. Pasian hehpihna tawh amau unau pen na kihit bilbel, unau hei ang kihit lo mi tampi tak om e maw, na kihit bilbel in. Na nau a hang nang bang bang kikhel lo maw ding cin. A maisuak ka muh tak ciang ka lungdam mahmah e maw. Nuam mahmah hi. Lametna tampi tak nei hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Topa'n hoihsak ding hi. Innkuan khat pen tel pasal khat i din lo, a tawm pen pasal khat in i suang lo a thei lo hi. I minam i ngeina hi. Gamluahte hi ang maw. Pu'n dampih lai, pi'n dampih lai, lungdam huai. Tun upa nong makaih ding. Tun Muan zong Pasian hehpihna tawh Singapore a cin pian lai. Topa'n a ni khat ni tak ciangin ah tua i lungkhamna teng nopna tawh laihsak ding ci kei bang lamen mahmah hi. Tun ah sia tengah lian lai a innkuan nu, ya, lian nu mate, lian nu zong Pasian in mawhna a khen mawh thei. Ken thei lo, na zong thei lo. Inntek na teek nu, na teek pa, na pi na pute zong thei. Topa'n a hoih thei. Topa thu sim en thei lo. Lian lai, lian nu nang khasia lo ding. Lungziang lo ding, Pasian in a hoih khat thei ding, Pasian sung kingah ding. Pasian sung na kingah kei le maw, na khasiat hun. Nang le nang na kithah lo, na kithah lo, nop ni hun nang om ding. Tua ciangin ah Pasian in a hoih thu khat gen hi cia, na kizawh ding tua deih mahmah in. A thu zong zai in, lian nu pen nasia takin ah, pu le pi a kipan a teekte zongin ah, tua Muanpi tat nu te dong tua zan hang ni tak bangin ah, Amah vive i kep i khoi cih mu hi ing, lungdam mahmah. Hin, mihingte maw tawm vei i kik mah thupi pen ei. Tua bang itna i khahkhiat mah maw, tu laitakin ah tua itna na khahkhiat thupha na ngah loh hangin ah Pasian in hun a sak takte tua na vawhkha sim kungsak veve ding. Pasal na nei kei phial zong, pasal nei nang nei sak na nei kei phial zong Pasian in pen hong mawk suaksak lo ding. Na vawhkha ci a ngeingei ding e maw. Itna kha ci vawh ding thupi a guai. Khang khat kuamah khang nih khang thum kinungta lopi. Khang khat i nuntak sung thu thupha vawh ding. Kuamah thasia kei ni a guai. Ka laisimna khat a thupi ka sak mahmah zom toto ning in ah. Mangte mi pia khat in leitung thu le la neh dan na lung ngaih leh na lungzing ding hi ci. Leitung pen lungzin huai lua, lungman huai lua. Ei zong galtai kei ni kici kithei lopi. Pidawtate bek galtai thei cih sazian om lopi. Kuaman maptan tian tuan lopi. Tahante zong tai thei kei ni cih lam tuan lo. Pasian thu ciang hih bang omsak lungdam huai. Pasian in ah leitung pen mipil pan ah Pasian thu tawh muhna a atna leitung vai khempeuh i lungzing lo ding. Tun i mabat i lungzing mahmah tun ia ka i pununu lianu zong lungzing mahmah ding e maw. Ia i tekte lungzing semsem ding. Leitung vai i lungzing mahmah ding. Nang le nang na ken le na lung na ken tak ciang ia pen bang ci na ken neu ding. Nang le nang na kimu neu ding. Kei bang mai keng cia kimu neu na ngaihsutna om ding hi. Kiat neu na mihingte ei le ei kiat tak cia bang mai kisa lo pen thanemna vive. Kei tua bang hi, kei tua bang hi zong kei vive ci den kei. Lungsim tua bang kinei ding a. Ahi zong a tawpna Pasian na lungnuam ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Leitung nuntakna tawh kiton khawm in ka muhna thu teng ka lungdamna le Pasian sungah nuntakna i kip semsem nading dahna sungah pen nopna om hi. Tulaitakah dahna phukha nai lo ten dahna hun khat teng phukha veve ding uh a, tulaitakah dahna phukhate nopna tawh Topa in a khuang vaksak a, mi hong suaksak ding a, innkuan nopna, cidamna, ludamna, thahna hong pia ding hi cih lametna nei hi hang. Topa in a i gensia sunsun ka deih luat man, ka lungdam luat man le ka deihsak luat manin ka genkhiat sunsunte a sia lim tawh kituak lo om le no le mawh Pasian in mawhmaina hong pia in la hoih sunsun om le a kei le a za a ngai mi ua khat ciat in nuntak cihna kammal Topa in hisak ta hen. Amen. Tua hen a hong soi sei khol lo tang a maw ka ci le i u maw sa takpi tak. Salmon nai zong a koi tuam tawh hong kote kicingsa in ka lungdam. Sungpil pupil a kinei hi zong ei tuni. Dan ciang la chairman sep hong kam soi hong te kikhop khit ciang, hun i zat khit ciang ina hong kivui kan leh zel ahi phial ta zong i siam aw zong kuam ka piak thei lo ka ci mahmah hi. Tuna pute na thupha piakna hi pute ngin ka ngetsakna nei hen an i zawh khit ciang, innte pau nong zaksak bangin kan tam in puah nawn lo zong tampi soite puah lele i ngai soi hi lo a i beng a epte in tek a i ngai te maw. Lungdamna zong a kituam na maman in kikawm nawn zong in pute lam panin a pu ngetsak le pute cim sanpiuh zingsang sial a sanpiuh na lei ngaungau aite lei lo bang vak in kaih mana a ian nek in thungetna le ya sia kamin a nunga. A nungta vana mangkupna Topa Pasian aw, nangmah hehpihna te kicing a Pasian. A pianna Topa Pasian, ka tel lo lo hangin Topa hong tel in Topa na hehpihna Topa nong gelsa. Topa Pasian aw, a pianna te Topa Pasian, ka bang bang ei Topa. Ka ngaihsut bang piang kei Topa Pasian, kong piang ka hi leh Topa Pasian cidam ding tha. Innkuan Topa Pasian aw, zingsang tho khawm ding a sem khawm ding. Khuamial tak ciangin Topa lungna tek manin Topa i mu khawm ding Topa, mu khawm ding Topa Pasian aw. Tua lamtakin Topa Pasian aw, zing ni sawm mai ngat ding cih Topa Pasian lamen takin Topa om ni te Topa. Ai Topa Pasian innkuan ni Topa tua bangin Topa Pasian aw. Nong hiasak kei Topa hoih pen Topa Pasian aw, mai hawm sak ding. Topa Pasian ka pen Topa na khempeuh Topa Pasian aw, Topa Pasian aw. Mite tawh kithei zaw in Topa sum le paite Topa ngah dingte ngah zah ciang bek tham lo in ah a tampi Topa ngah theih nading in ah Topa sum le pai tun theih nading lampi honsak inla, Sagam U Vung mahmah zong Topa Pasian a natna teng damsak siang kim inla, Topa Pasian aw, nangmah hehpihna hangin a tenu tekpa dingin Topa Pasian mailam ah beisa sang in ah a tenu tekpa lungdam nading Topa Pasian a tate a mote lungdam nading in ah Topa nuntakna kampauna vai khempeuh Topa na hoihna thupha tawh tuamsak inla, cidamna ludamna Topa Pasian khansauna piasak lai ta in. Nangmah in ah Topa hong zosak o, nangmah Kha Siangtho vanglian Pasian in ah a makaite i Topa makaina nu e Topa Pasian nuntakna Topa hong kilamdangsak in. Topa nuntakna kikhel ding Topa lunggulh masa ung ei. Nangmah lo in Topa nuntakna kikhel lo ding ei manin Topa nangmah ama tungah Kha Siangtho vanglian a lamdang tak hong musak in ah a nuntakna hong kikhelsak in. Tulaitakin zong Topa Pasian aw, Cinpi zong a mawkna thupha hong piaksak o. A pute a pite maipha a mu ciang bek tham a ditha a khasum teng khangsak inla, Topa Pasian a ngah sunsunte zong Topa a nu kibawl a ding, a pu a pite a ding, a ute a ding, a naute a ding Topa piakkhiatna tampi tak tawh Topa om khin a, mailam ah Topa tuate Topa a bei lo a piakhia lo Topa hokhia lo bangin ah nangmah a sum zon a pai zonnate hong lawhcingsak inla, nasep hoih nasep phate gim lo tawl lo bangin Topa Pasian thathak hong guan inla, Topa Pasian zingsuak nisuak thak tawh Topa nuntaknate thak suansak in tha dimsak inla, sum le paite Topa Pasian a ngahna Topa tua kipan a ngah sum le paite Topa ni pan a neih khang le ni pan lo zawh nading, inn hoih lo hoih lam zawh nading, Topa neihsa lamsa kibehlap nading, Topa Pasian in ah vanglian Pasian a lamet ngam lo uh Topa van thupha lei thupha muh na sum le pai zonna zong hisak lai ta o. Pa pi pute thuphate ngah in a nupa thuphate ngah in sanggamte thupha ngah kim ding le a pasal maipha mun ta pasal Topa khat le ta numei khat hong piaksak te lungdam ung ei. Tuate tawh Topa Pasian takin ah Thau-i-pi nuntakna ciang bek tham lo in a tate hang lungdam in, a pasal hang lungdam in, a tekte hang lungdam in, Pa Pasian aw, a mawhkhakna Topa Pasian aw, a tekte a manawhte maipha mu ding, a lawmpa lungdamsak ding, Topa hih tengah Topa a pi a pu a nu a pa Topa lungdamsak ding le sanggamte a ding in ah Topa sanggam hoih Topa Pasian aw, sanggam numei hoih Topa tunu hoih a suah theih nading le a kisapna khempeuh ah Topa nangmah vanglian Pasian thupha nong piaksak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Topa, Topa pang nusiatna hangin a bei a sum Topa piakhia kei mah tawl Topa Pasian aw, dahna kahna khitui luanna bek tham lo in ah thagui thatang Topa Pasian a zangkhia tanu tapate hi ta leh Topa sum le pai zekhia mimal khempeuh le Topa Pasian mawtaw tawh a kipan Topa Pasian aw, lian lai hangin ah ka tupa pa hangin ah Topa buai khempeuh Topa Pasian a buaina zahsa tamzaw in ah thukina Pasian in ah a mun a phual le mimal tungah Topa nangmah hong thei amah bang nangmah hong thei lote nangawn a it Pasian in ah nangmah na amaute tungah Topa itna na laksak inla Topa na hehpih thupha tawh nangmah itnate Topa muh theih nading na thuphate a sa theih nading thupha hong piaksak lai ta in. Topa tuni in Topa, Topa Pasian aw, ka piak theih bangmah om kei in, ahi zong nangmah hong muang ung Topa Pasian aw. Mi tampi takte lah nangmah hong thei kha innkuan, nangmah hong thei kha Topa sungta putu ka hih kha man hampha ung ei. Topa nangmah kiang panin Topa ka lametna tampi tak nei ung hi. Leitung bai lungzin huai lua, mangbat huai lua. Nangmah in na hih leh Topa lungdamna tawldamna khamuanna hong pia thei ding. Nangmah kiangah na khempeuh kicing hi. Ka leitung nuntakna ko gen thei kei ung, ka maban uh thei kei ung. Ahi zongin Topa vai khempeuh nangman Topa nasepna lianpite hong musak inla, a diakin lian lai langkhara na piak Topa Pasian lian nu mahmah zong a beisa hun in Topa nangmah kiang panin hong pai itnate a neihna hangin a pi a pu a nu a pa le a u a naute Topa Pasian aw, hih tengah Topa a tanu tungah zong Topa nasepna lianpi a neihna khempeuh hong buaksuaksak kei aw. Topa Pasian aw, nangman ah Topa vantung bek ah Topa thupha thaman a sang lo, leitungah Topa nuntakna sung zong thaman hong sangsak aw. Topa Pasian aw, nangman kul le kitangsat na sak ni zong Topa ama dingin ah hoih pen a pha pen vai khat peuh kong gelsak ding na hihna tawh hong um ung. Topa Pasian aw, mai lamah Topa Pasian suan le pak a nei ding siam inla, Pa Pasian hih leitungah Topa Pasian amah bek Topa Pasian a nung tawh om ahihna tawh a nung tawh amah tung pan lametna a neih mah bangin amah zong a nung a ding lamet ngam zah dongin Topa pilna siamna cidamna thahatna hong piaksak inla, mai lamah Topa amah tawldam nading, amah lungdam nading Topa nuntakna hong laihsak inla, hong lai hangin ah Topa Pasian a khempeuh luanna khempeuh nopna hong laihsak in. Pa Pasian tua khempeuh tua a dahna a kibeina hong hisak inla, tua kipan a nuntakna tawh nopna kipat nading, maidaihna kipat nading, cidamna kipat nading, thahatna kipat nading, lungkhula khempeuh kicinna thupha tawh Topa, hong lai nung sungah Topa lamdang vanglian Pasian ka piak theih loh Topa, nangmah bek in sep theih thupha teng pia inla, vanglian Pasian nangmah itna tawh tuamsak a, Pa Pasian aw, kote ka itna uh Topa Pasian, tua mi ka nuntak sung itna tawh thupisak un Topa Pasian, nangmah thu sungah Topa nunsak khawm tate nunsuahsak in kim ding in Topa Pasian aw, ka nop theih, ka tau theih, ka thum theih khempeuh Topa Pasian tua ciang ning lam pan kiciang thei hi a, kiciang tan hi a. Ahi zongin Topa kong et khak loh, Topa ka mawh khak loh tampi tak Topa ka lunglut a khempeuh Topa a thei bek thamuang pia thei Pasian kong neih manin lungdam ung. Tua khempeuh hong piaksak na vangliatna thuphate hangin ah Topa tuni ko sung ta ko tu kipiak thei khempeuh Topa Pasian aw, kote a kiang panin a ging hiang kammal hi a, ahi zongin a tangtungsak ding, a kicingsak ding bek lo suak loin Topa Pasian a vui a gah teng musak ding Pasian a min phatin Jesu Khazih min suang lungdam ding thu khempeuh ngenin kong thu kawm ding thupha hong piaksak ding pan kong dong Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian, ka lung a dam hi. Nangman Topa tuni in Lianlal, Lianlai i tungtangah i tengaih teng tawh tuni in ah a handan in tukhawmin puzu tawi bawlin Topa thuai na hoih genkhopna sungah nangmah in a kote hong kithuahpih in Topa, ka hun uh a patna pah laizang tawp dong hi ciang gualzawhpih Topa Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta in. Topa tuni in a pute le pute kikalah hih itnate Topa agape itna, Topa Pasian itna khahkhia in a hawm in putute ki-itna khang semsem ding thupha na man hong piaksak ta in. Topa pute i piak thupha paih khempeuh Jesu Topa nangma min tawh ka kipsak ngiat uh hi. A hun a hun in Topa tua thuphate a mu a zek a tang na ta teng hisak ngiat ta in. Tuni a ka thusun ka lasun uh ka kikup thu le la khempeuh thu hoih pen a hong heisak Topa nangmah na hih man lungdam thu kong ko kik lai uh hi. Topa Lianlai tungtawn a Topa Pasian tuni in ka innkuan sung uah kha thu ka kikhel nading tampi tak om ding a, ka kipuahphat nading tampi tak om ding a, hih in Topa Lianlai tung panin Topa na gospel hong hisak zo ngiat ta in. Pasian ka cin lohnate hong maisak a, Topa ka hihna bangbang tawh hong sang a, tuni ka vaihawmnate uh nangmah in hong thukimpih na hih manin lungdam thu kong ko kik zen lai uh hi. A Pasian den ciah ka nek ding uh Topa buhcinte sanpiute nangmah in a ne a dawn mimal khat kim ciat ah cidamna ludamna hong hisak inla, Topa biakhiang inntekte tungah zong a tahtah hen in hong pia ning a ci Topa na thupha amaute tungah hong tungsak semsem ta in. Ka hun uh a kipatna pan laizang a tawp dong nong gualzawhpih lungdam thu kong Jesu minin thu kong ngen khawm uh Topa Pasian aw. Amen.